PUTTA NE HARDE, FUTTA NE HARDE, FRARDE FARDE NON GEOI SOLDI SEGHE SEGHE NO GASE NO GASE NO GASE NO GUASE C'ho un sacco di DVD hard un sacco di videocassette hard no guys no guys porsche sparnya scusa uli posti scusa ul 말씀이 qualcosa vuoi pure non ha mai small ces porti esatto il poichise cosa evo i posti dal tuo hoard no vidioporno tarna potenna arda arde farne far de no geez no dai seg av especially non c'ho soldi non c'è i soldi se che sai che non c'è i soldi c'è un sacco di DVD Hard tacco di videocassette No gays no gays Porchis porchis cosa vuoi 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 porchis no gays no gays no gays video porno video porno video porno Grazie a tutti.